Kamu tahu nggak? Ada burung yang punya kantong ajaib di paruhnya. Loh, tapi sebelum lanjut, subscribe dulu ya. Biar kamu nggak ketinggalan fakta-fakta hewan paling unik setiap hari. Nah, kenalin, ini burung pelikan. Paruhnya bisa nyimpan sampai 3 liter air sekaligus, kayak ember berjalan. Dia pakai kantong besar di bawah paruhnya buat menangkap ikan. Terus airnya disaring sebelum ditelan. Uniknya lagi, kadang pelikan juga nyimpen makanan buat dibagi ke anak-anaknya. Keren banget kan? Bayangin kalau manusia punya kantong makan di dagu juga. Pasti lucu banget.